Jotono sari kaham gaya ani video katalo jotono lamsukko gaya oma haikena ani video so esanai tungdi norok thaimal nunggai saimang khana ang tamni bagai phaika gaya sini tripar sarong no jese puno siri siri sari sin tripar sa tai kha silang ya oma haike taung di hinai jese puno social media ro phunung di tai omno se surung sin tripar sarong gaya chula hinke buri hinke superstar musapung nungke buri tongte toy buri sikala baim poma haki cha samai toma kahino tongmu seta toma kahino nungkai nini buri ni kita mongnai nini buri ni kai bobisa tamong nai nung buri tongte tai buri kolonge tai buri masa bai cha samai tongmani nungkai buri hinke nungke sungmaya da nini buri datong kore nungke sungmaya da buri hinke nungke boma haike bon bini background nok naya bare boma haike bona hamjagoi 3 basa tongmaka nung superstar masa tongdi nungta mon bagai tai kaisani chola bai nung oma haike tongmu sitar tongman nung naime ada boma haya nung poila sakang naime ada norono jese ponu sadi norotai khasilangya haram jatarok jese ponu norok saridi gai norok no tangni serai rok tabungni borok rok norok no se naye surungnai ka obono chung muthanga nangnai ma hai borok rok no chung boma haike muthangnai komen khai sabaidi obono chung muthanga nangnai del no kaisani buri bai tai kaisani sola ma haike del no sasamai tongoi manjago nungke buri tongte boma haike bono family goi tomna kha nung buri tongoi sadi bono ngai buri borok ba buri kore hin tongkhana bini bobisata mongnai buri ni bobisata mongnai nunglai taisa ni buri be thangno ngai bokhai o buri borok kha sabe tongnai nobono wasna nai da haram jatarak kisapon wansugya musuk jarok wansugoi babioi kamno khaidi 3 bosor che hamjalai tongkha pungbo buri tongte dei buri tongte tai boma haike 3 bosor nung bo bai chasamai tongmaka hamjai tongmaka norong bagoi no sini borok sini tipar sarok tola kulugi tongus norong bagoi sini tipar sarok kusu kamaya dele no kaisin buri bai kaisin chala ma haike tongmu sitara tongmani bagoi tabungni borok norong no surungnai ka norokai dele no oma haike tongmu sitara tongoi phurungoi tongo sini tipar sarok no haram jatarok nini buri ni bobisok ta mongnai nung bono kalangoi boi chasamai tongkha nung kisapon wansugya poilan ni buri haike konon dina onga lag nung tao buri lagai no khaiman somai rok ngai ni on nu khung rok tabo naithok tong musa chang ongai tong mani rok obo joto kumai thangnai ama haike naithok tong musa chang tongalak obo haike chasamai tongkhangke tongmu sitar tongkhangke obono no chung muthanga nangnai oma haike ongnai borok no chung bahaike muthangnai chung obono muthanga nangnai chung omne bagai khorangti sana nangnai sini tipasana jese puno churi sari tai khasia haram jata nung nora manjagadi musuk jarok oma hai tong sitara dakti muthana nongthong sinal jongmarok nungke tai chulanungya da nungke boma haike buri garang chularok nungke boma haike tongmu sitar tongmaka boma haike hamjai tongmaka nungke nung bono sungmaya da buri di tang kore nung bini background no namya da ama haike tongnan sukang sinal jongma taibo superstar masa pungbo superstar masa sete nungoma haike ongnan lasiada